asensemo ya Facebook na bagotonya gwitira Ndizi TV News Digital na bagzitv.or.ke umanchi muligere na bagosangana nche ekerengereri kiago gwitira sena mbiyiriga bwa screen yago umanyie igari so Ense medio tobwatirete kurwa na boigo ekero gutara gucia ase chichiro na kioroche Yoboonchoreria bagendete gokorekana aigo mwanchi muri sange na yasobwamo guika omoelio elinde twemanyie amange chinga kitoroche serikali ya Kenya negendete kuyarigania soko ene kibuna chinsemo chiri chibwate omuchando bw'enchara wesensemo asumurakera obeire koko baorasi gekegetambe nkonyora chire obokonyi ntwararanga abantu babiri bakolera sigekegetambe semo chichesiolo Laikipia Wajir Mandera ne chinsemo chinde anene manukora chinsemo chiche ukambani kubwatika nomurakera obeire asigekegetambe konde serikali yanyere kobake gusaba abantu banyara gusimike emite yasobonge rinde ko ene kinganko rinda tole biri bitwetana ine nabo igo kolinda tole Yoboonchoreria kwelire ege serikali bigete chibesa ensemo asoko ene kibuna abantu ngo konyika bale chinsemo chiri bali babere bagutwara omuchando obwenchara kono mwanchi muri esanga nenche asobwamo umanye ngakioroche uchumi ya Kenya egendete gukoira nene monekero kurigereria nga serikali yanyete ko bagekori eira chinga ki serikali ya Kenya kwanza yare kurigia obogambi mbanyete ko bakurira nga buna bagucha kaiga emirimo kegima ebinte bingembi chigwonchoreria temedi mwanchi muri ya sensemo yago mbire bibiri oroche byabere bigwonchoreria ntorocha sensemo ya mafuta ichingeni abere ga kugurigori umetekero kurigereria matuka ya maiga asa mafuta chilita 10 nabaga kugoro gwika gishiringi chiri busato ne chimibere bone gana boko yanyara gwitira ase chiduka naboko yanyara ase ligorire Ensekegima ase elibweyemo ne chiminye igo manchi muligereria ekero kuligereria serikali ya Kenya kwanza negendete gwituma soko ne kinga uchumi ngoiranire buna yaringe kale akorende bintu mbiroro bitigarete biribire byengencho biri aba Kenya baligereti nga serikali kegochaka kegimegasi ne Yoboonchoreria anene monekero kuligereria ensemo yobosi agoteba maina aronga ekero gutara chiduka ligoriri yobosi na bolitigarete koba chimibere nabo chiduka chinde nabo kwenda ekero kugora chikiro ibere chiyobosi nabo kugora gwete chiringi chimibere guika chimibere ne merongebere igo mwanchi muligereria rende nabo gontebia ya sensemo yaona kioroche ekero kogenda agutara chichiro nabo igo kugore bituma 2 kg bona bikogorwa chichiringi chimibere ibona bogosangana nchekerengereri kiago omanye ningikeri mwaganeti omuraibu Ense Dr. William Ruto anyara ko bagakoyeria kengima erinde mu aba Kenya babe bagokonyeka ekero kurirenga asensemo yoboyo natebete ngankoena nare oboyo bwabusa erinda abalimi benyole libaga sogosimika ebimeri byabo nabwo ko enekinga food security asamatukali abosio endagira nese inasensi ya Kenya chinga kino na bakenya bagendete tari chinse chiri chia Mandera chiuka nakera kuligereria sorogongorwa Gusii abantu mbabo atenjara lakini korende umete orogongorwa Gusii ndo siseniria matunda na mangale nabakonyora litoke oetie lakini chinse mo chiri chindo umete omorakero umete bakakera twararenga chombe chigasaini gokwa chinga kitwa twatara chinsemo chiri nkwararanga bono iga engombe eri niye kurwase shiringi elibweyemo ne chimisano amne chinsemo chiri chia Isiolo Kajiado ase omorakero bere gokoba mono emboli bana gana bokugora shiringi 500 igo asenseme limbare affected ekero kuliene ngano ekere ngombe yanyenyiru ekero bakuira liyo gochigopima barumete asenseme ri bagopima in terms of chikiro asabara kwa ranga ekilemo saimbaro chifaida ekilemo nge kurwase shiringi 200 igo manchi muri na bogosanga na nche ontebia ya sorogongorwa Gusii ekero kuligereria ligoririe ngombe na chinsemo chiri na kiokolire ngane ningi keri serikali ganitie asoko ene kibuna chinsemo chiri botambe enchiri go chikonyara michando buneyo ntwararanga
airport ya Lamu yachaka kuira etugo gocha chinse chiriche isiko ekero kuriria matukari ya maiga airport ya Lamu yaratenene ntarakini yachaka emirimo bene gosanga nincho mwancho murigereria gwetera sinambiyiriga bwa screen yago nabo chinse mo chiche mitandao nabo konyara gwetera Ndizi TV News Digital nabo gasensemo ya YouTube nabo konyara gwetera Ndizi TV News omwancho muri tokoira na ase orogongo rwa Gusii ntumaite asensengi manga estimane yengencho mono anena mono ekero kurigereria Yoboonchoreria squeeze chinse chia kiamukire taribu na kale twagatumikire ebinto binde gose twagatumikire chitaya twatumika chisola nabo chisola ne chichingencho chire lakini ekero kurigereria akero gokombe sola ne estima sa zingine solo metumuga suna bora beto barachinga kyobokendu bore chinga kimbule gotu igo estimane yengencho chinga kitokurigereria orogongo rwa Gusii gosense ya Kenya engima abantu abange ngutumika bali estima anena mono esemo ye cyber squeeze meta technology mnega saine ko advance na kiru mundu nere ni gakoenda ase race yubune technology gukina na intu ni gotoga saine na intu kwegariya ekero kurigerere chitinga nchi achete so kwa nekinga abantu ngo sibale nabo igo ekero kurigerere no kugingera umutu bali to kugingera nabo koranga squeeze tali magasi to gutumika gosobwembe nabo to kwenda kinyozi chi machine nchirororo kuri ndekero estima ekubora ni Yoboonchoreria obunge bogotenena chinga kekaro to atarete Ense ya kitutu chache south ntwanyate ko batogosanga nabamenyi bense meri ase babete bakwerera buna gwetani metinye tato barabuni go babera segesunde inyoro mwanchi murigereria sensemeria chiskuru nchirororo aboroki gwambaroro bakweroberia ase amatemu amanena ari bosio abana ba class 8 mbaroro abana ba form 4 mbaroro igo nonya no kwenyorera masomo chinga kichiri chieke mambi nabo igo gose chinga kichiri chia marogoba tibali konyara ko bakonyora masomo abo ekiageranga egesunte ngeroro nando mwanchi murigereria ekerege sundekere nigo boke bago boko imoka igoro ase chinsemo gokera mete ebibago na biro bimbianchete ebisunte sana igo baisa ko gosangia sige sundekera system yete igo sasubura botayo nabo konyoranga kwa uliro na neni bo yawo boneka nali gosanga nabamenyi kuru asense meria nigo babete bakwerera omochando babeire bagwetera ase metinye tato inyora Yoboonchoreria mbaroro bakombo ete chinyomba bagwakana errand nanda simitinyu yetato chi customer nchiyo ekiagera stimateyo anena monekera abantu bagosietinga stimeta iyo tibakonyara gosistinga bali bakugingera stimeta iyo mbakonyara kwa bakugingera igo yagerire chi customer chiri chiarenge sensemeria baimukire gitambuke na koenda sangao asoko nekinga services chiri bare konyara sense mochiri bono igamba ligo chinyorororo ebakwanda bachigo chirigia angao igo sector Yoboonchoreria stinsemo chiri yaberege kuira nanse asekerengo kiguru mono nendekero kurigereria Yoboonchoreria bali bakora Yoboonchoreria bwa stinsemo chiri mbabwenerete na barabumba bwate chifamily chaba bakurigereria economy ya Kenya bunegendete ko bande umuntu emetinye tato tanya gukora mirimo na kino ene familia ye akoyegenderega umanchi muri ento bete to gusangana barbo bakarukirero kyabo gochia ase kampuni ya Kenya Power enyare ko bage kurigereria amagani yabo elinde babe bakobairaniria estimates chinsemo chiri nabo igokogendereria Yoboonchoreria bwa batali Yoboonchoreria boka sense mochiri no bamenyi bense meyo okwaromete distance na arobune feki nete akera bakomeka kore chinsemo chiri guchita ni koli services chiri bakonyora sense meri nabeko babera kongo iwo manchi muri ateto sange na barbo toigwe na kibakoerera sensemo yabo kana boka siago mukaachi wa Kiongongi nyumbani ni mwamogesa hapa ndio shule iko shida tuko nao tumemisi stima kwa miezi 3 saisi hata kwenda kwa tinga ni kasi we travel so far kwenda kuchukua unga haya watoto wetu saisi wako njiani kufanya mtihani the problem we has tunashinda watafanya mtihani vipi kwa maana stima haiko haya hata watchman wa hapa wako na wao kwa maana hakuna stima anything can happen to them wao iko mingi haya watoto wanatakiwa kuja preps hiyo preps zetu tunalipa pesa lakini sasa kusoma wanasoma nini preps sasa kwa sasa ndio tumeamua tukafanya hii maandamano
Tumejaribu kuelezea hata MP wetu akasema akakuja akasema atatupatia hiyo stima, hatujaona. Sasa we decided to demonstrate today. Paul Maobe Masankwa ni mkaaji wa area hii ambayo inaitwa kijiji inaitwa Kiongongi, mahali mashule yapo kama Kiongongi Primary na Kiongongi Secondary. Kwanza nianze, stima ilipotea kuanzia mwezi wa 8 tulipomaliza uchaguzi. Tangu wakati huo hatujapata stima. Kwa hivyo naomba kama kuna njia yoyote ambayo kampuni ya Kenya Power inaweza fanya ama ikifuatana na serikali watuletee stima, kwa sababu tunaporudi sasa katika vijiji zetu ambazo sisi ni wakaaji, wizi umezidi, hatuna umeme, hata tuna shida nyingi. Mtu akichelewa nje labda unakuwa na wasiwasi. Sauli unaweza kuta hao majambazi umezidi hapa. Sauli, tangu stima miezi 3 ni miezi mingi sana. Kwa hivyo tunaomba tafadhali wale ambayo wanaweza saidia waache waone. Tena kitu kingine naweza sema, tangu hiyo stima ipotee, kuna transformer ilikuwa hapa juu ambayo ilikuwa inafanya vizuri sana. Yes. Ilipotolewa, sisi wakaaji wa sehemu hii hatukujua, tukaletewa transformer ambayo imefanya hata zile vitu ambao tunatumia kama ma TV, ma radio zikaungua kabisa. Kwa hivyo mimi mawazo yangu ni yale kwamba wale ambayo wanayehusika waweze kufanya juhudi tuletewe stima. Sauli, sisi ni kati ya wale ambayo tunatakiwa tupate utumizi wa Kenya Power. Na watuambie kama ni bili atulipi. Watuambie labda ni bili. Ama watuambie ni jambo gani tumefanya ndio na sisi tufurahie hii matunda ambayo ililetwa Kenya hii. Moja yao ni stima. Kwa hivyo tafadhali wale ambao mnahusika mtusikize, mtuambie kama kuna jambo kosa tumefanya, watuambie kama watu wa area hii, na sisi turekebishe kama tuko na makosa ama tupatiwe ile services ambayo inatakiwa. Sana Njo mkani ga Kiongongi Mamogesa ga Mamogesoka. In fact kaki twachandikire mono none gisimi ndoma de soko jigo twachaje tole muteche mara wanyora usisi jui nani yani abingina mne bibi watumbiri ko ikara nyuma ide chache sekali chitugi ko ngabana chimbuche jimera taiga yango wana ngingi nainde transformer yeto abantu bairanie bato ngaina abantu bakachiba shine chikwa meta nyomba abantu sona gato kwanda ko lige binyose town mara kwanya ne cham ebigibira kubuno sama letango kuchara dio mweli aba nyagiciji abaiga bakiongongi mbai golte biasara ebikebike abantu bunanja bamo boni yote bune kinyonzi asemetinye tato nanya korano ne shiringi koboko kwana komenya ne biasara byeto na byebi nanjireli plus imbo adimo ku abana no nkuruzi abakinyonzi cyangwa biasara byane abana baragere aya kwama kanyonga boni gitinga ndobwa ati asikigo siyobosia ndegete aya none chi customer chiana na bwata kwa chiandamire chakoreke ya chile cha bolera chare kone ndikango return back chije koira nande sende insiekera ojestima eteyoka renting ande wakana osa santa banda bwati basa gasinga koro Sofia Maseno no menyete Kiongongi nintugete chingo kongo bwenera nabuka saa 10 nachi abesera nagende chiro daraja 2 koni getungu lakini amatuka yali kango boka saa 12 obe saa 10 nkoboka saa 12 tingo nyara gukora bwangu nkule ntirimbo kenchi koni biashara egere nkonye biashara binde esa ulistima teyo obokara batio bobole igora gaki tigabatiga gokora obokara bati onyore abe kirubatiga bonya konye buruga ngagento fuse yarire tigatonyetonyechereri abono obokara bati bogochakera ebintu ebya magosareka omwe mutietu akwondenera agatema gukwana na power
imefanya jambo lolote kuweza kusaidia shule yetu. Wanafunzi wetu wako tabani kwa sababu hatuwezi kudurusu vizuri na kuandaa wanafunzi wa kidato cha 4 vile inahitajika. Kwa sababu tumekuwa na miezi miwili bila stima, na kwa hivyo tunahimiza tunaomba kwa hisani watu wa Kenya Power watuwekee stima ili tuweze kusukuma gurudumu hili na kufunza watoto wetu, tuweze kuandaa vilivyo kwa mitihani ya kitaifa. Tunaomba Kenya Power iwajibike, ifanye kazi yao, kwa sababu stima si ya bure. Stima inatakiwa, sisi tumelipa, Kenya Power inatakiwa kutupatia stima ili tuendelee Biamana sana omancho muri betasenikia Ndizi TV chinga kitogendete gusanga naye imeyo murubire igabwe Ense Yoboonchoreria na twabeire to kuigwira nga estimane yengencho mono na baigonigo abaonchoreria babere bagwitira makongu anena mona soko ne kibuna Oboonchoreria bwabo ngogendera buri chinga ki estima yaberege kobora ugwetania emitinye 3 kono kugania kwabo banyarika bakobekerwa estima na baigo kogendereria Oboonchoreria bwabo kondo mwanchu muri atogotigana nayo okomenta kana gukurusia ebango asense itu ya Kenya niko kogendete koleta liberera anena mono chinga ki omorai Ense Dr. William Ruto anyara kwa baga koene kinga montonde bwensi oikiri emiaka 15 anyara kwa baga kobekwa asense meri yokurwa ebango enyore serikali nigo aso mwaka o 2027 babwate ekerengo gyo gochigosangereria ebango ogwika $5 trillion ego omurai Ense Dr. William Ruto nagendete kubika emirobere ya bene asoko ne kibuna ngochigo ikiare target yo korinde chinga kiare gukwana niga negatinga naki abantu 7 million baratware kiare pin na boigo totware abantu gwetani 30 million abo bago transact chibesa gwetera asense moya M-Pesa ekemuke kagera imuke getambukiro na boigo kurugo chikabuna abantu bonsi bagenderere kurwa ebango no nyumuntu ikire emiaka 15 korinde kero kurigereria nga kero kurigereria serikali une gutumika chibese chiga chugosangereria ebango nga ese ebango ili gosangererigwa ase kera chishiringi emia okonyaranga 60 chishiringi 60 ase emia ili gosangererigwa chishiringi 60 nigo chigutumika sogwa kana lideni igo serikali nebwate egetire gekongu chinga kibagate bako nekinga lideni bagwa kana kera omwaka 1.4 nandekero kurigereria nga kere kyombekeri kyo gosangereria bango kyo gosangereria nigo bagosangereria 2 billion igo mwancho murigereria amadeni nagendete kuirania Ense ya Kenya Ense chinga kyo onyorenga chi project inchirororo chitigeire nchera igo ne serikali ebonete koimuki gitambuke nabego kubeka emirobiri ya bene asoko nekinga chi project chyo ngoera chire chinga kitwaro che Central Bank yanyata ko bakegwa Ense ya Kenya enyare ko bage ko invest 60 billion asoko enekinga amatukabo siomba chiko bachibesa nabego ko enekinga infrastructure nabo igo power supply byenyere ko babigo ikiranirwa inegati h project chicyabete chigo tigerwa nchira ikageranga serikali chake kubeka emirobiri eminya asoko enekinga kerumonto ngorware bango igo mwanchu muri chinga cyo chiko kukwarwete twabere tugosangana abantu kubwate kanane ngane yo babere bakorwa ebirengereri byabo erigo ikirani emirobiri ye serikali kero muntu naganite kurwe bango ande kero kurigereria chi county kero kurigereria magendera rase county county inyora nero ngusangererie re bango ebangeli bakorwa yaenda se national treasury bamenya ko 15% yacha koira na gocha se county erinde kogendereria amagendera sense meyo nakikwaroche omuraibiki amagia ODM Raila Odinga ate banga onye county gekorwa ebango naendetera ra magendera sense meyo nebonete tige korwa ebango ekiageranga ebangeli nere bonete kia magendera sense meyo kondete turasanga nabamenyi korwa omuchio Gusii kora umuchio Bosongo abo babeire bakorwa ebirengereri byabo kubwate kana nengane yo korwa ebango
ono suru yengo bamukere bakubeka suru yeyo rocha mwana wate myaka 18 anacho suru tabwatikasha kora kaya kurusia sagwa kana suru yeyo anamba 2 bona keale ale direga asia kongsa yona bari bona bai ko jara gas ba kora senge chwe saban chwe ba wa kana ibone to kurusia tax kerengaki e kore kana kero mwaka bakatoba to wa kana chwe secho ndaka to wa kana kwende keale igona bali mingo yani abantu aba kengo bali kuumia sana ukumia kwabe kureiga asenga juna bona muntu tabwati kyo korosi osegyo kure maura nyakoro stress mugondo iro asegeto se obiasa ndi so bwate nabe ko bega asenga ngusana so bono egendo kyale ko agalo to gusweria tutige kwende kyale barusi ororo agera abantu abantu abali ababake bakonyeke inere nsememo Njengoro papita orori otera a retired teacher, and asa maoni alio thange president inete abantu basangerie a tax korwa from people who are under 18, and what abantu bange bare under 18 abana bange banafunzi abange bakore school who are not employed. To me tindo chingengi kiragere abana babekuwa system ya KRA when they are at the age of 18, they have not even finished school. Even if they have finished school, they have not even finished even the college and have access to employment. Then Yoboonchoreria gasi which waka na chibesa. In the Kenya yakaberengelinga KRA is a national parastatal you collect the revenue for the exchequer. Mashinani inside. We have got the county government. They also come to us to see tax. Again, Nigeria facilitate project the county level. Anything umuntu yoniga kuruese county level na anda kuruese national government. Nabeko nyale kanalende akana abantu 70 nande watotebinga abantu wakane tax mbali bakolia over 24,000 shillings mushahara. So kero monta kuli chibese 24,000 shillings. Yes, somebody who is not employed and yet he is in the system tindo chinga ngente kinge konye serikali o access chibese. Ikiara not until oyokara etani miaka 18 ananyore mirema acha kuri mushahara 24 naliara akonye serikali as long as ataranyore na baranyora bwato mundu even up to 30 years even up to 40 years lakini bwati mirimo osonye kabate mirimo akuri less than 24,000 shillings yosi tarakonya nonya kare system it just go log abantu bana gocho system bosa abantu batari okoraki bare dormant batari wakana chibesa. So serikali imedekuli ye enchera. We have got magnet people. Abanta batenenkumono who walamba wamepa kulipa ushuru. It is the work of the government kulia banta babwata kwerende amali amange egere nabo barabakonye ko wakana kwende bang. Tugoja somonto mwananchi utabwati gende yonse urujo nabona saa kubona tolega people have nothing nagiye ko to achirega senge njo para yuko na goteberera because you have nothing to do. Now when the government is going to put all these people in the system just because they want to okay na beta itakuwa serious ngani ita sangeli but the money is not there because these people have not access to job. They have no money to pay tax. So serikali ile system ngiye yo kulikichibesa abantu mbara babade chibesa abantu abande bayiri chibesa kuchimumbu chisechya uchikobisora ngegera baso gora kimbaso kubwati unakere so many defaulters bararo batarakane kwenda. These are the people supposed to be looked into, babe investigated, babe forced to work on chibesa gochese serikali abantu mbara babade chibesa talia gantura twara ganta gasini ino chotu are okoino konili toke uchikoni chibando wakane county government aga ushuru gake kago konye ga this county level serikali enene rema tenga bantu bara babate chibesa. People hawana pesa na kama una pesa ni kwa sababu una kazi ya kufanya, hujaandikwa kazi, hujaajiriwa iko ngenda kalangalinga serikali enene
nebwata abantu bale megari abantu mbale mali babwata chibes na ende bamanyire serikali emanyite ng'abantu babwata chibes. There are people who are in the executive even who have got a lot of money. These are the people who are supposed to be told to pay money, to pay tax. Egere serikali koreki anyore chibes. Ye moisonde serikali president ya tenga ki deni anini. Ngera kwa na gari ngaki dawa ya kutengeneza uchumi ni kulipa ushuru. Ushuru ndeta yokanet. But if there is a proper system, you access chibesage. Mba besa ko beke lisali moga yang bakori uchiga mama gotika bantu bane batali ko karaki. Batali ko akana. Those are the people who are supposed to be once people are registered. Babe enumerated. They get bamanyunga ki mbade ngabwata mali. Can you tell us how much you have? I like the way Barikova vetted, the CS is Barikova vetted. How much do you have in the form of your riches? But so many millions. How did you access the millions? This is what I did, this is what I did. These are the people who are supposed to be paying tax, including others who are not in the CS. So, into abansa, I can into Batura, into Ventura serikali. Ye county ekiara rewe nere gutoikera oko anyo babo bali bwao o ni chibando chao ni litoke liao bakuna che kwende obakane. That is what it is. Are you seeing that? Igo serikali tigeri yenchiringi yo kuligi chipesa hicho ye tax yana tiakanu, but let them get the right people to pay tax chiri abantu babati chipesa chi abande babisete biamana. Asama ridha ngor ko Arisa Fidelis Jackson. Rende biamono aso 40 TV to kwanira to manyanga nkikega endrete in Kenya according ya 70 mu akwanire about tax na igente kemwate ba mokorokanga KRA. I very much wondering akere mo gote banga KRA ne nyare kane kuna chapa ko muntu bwate 18 years and above, and yet some of them they are not working elsewhere and somewhere else. Due to that, abangi nambare bare sama hole. Bakini bana chire chiminte bia tax. Bibia KRA. Where will they get money? Bama come deducted. KRA. This form of KRA, I think when we want a group of what we say ITPs, these things was been forged as abantu bali abanene. Bagaeta round ko correct chibesa. Chaba antaba gotu pakabari bato banyota makonga ngaki ya ITPs kero montar ko atebunga reta ege tapande kiao onacha na 200 KRA chibe sanchiro mochi kwao, but they did not given those money. That's why tuaja kumanga mangana ya KRA there is what I can say nturanya manyabia guchime na ndio ntutua kumiringa paka bana ikero kyonche according to me na bangi na bagotu tindo tinga neve ana ebo asabana bichu skuro nyikara about 18 nga mwana go nga so kuna chanele kiare nga yawo chikuruzi ngoso ari ko ibali tokeri umuntu atebe nga kese taxi nitaitenga kane nga ingo chikuruzi batindikiri so nya serikali geteta okora boyo let them think para as far as bara muri birengereri abantu ba korte form 4 nga iba kubabeka abantu batabwa temeremo baso no ane chichira konya kwabuza egere chibesa chitoke bagwakana kiare nabagaka nabangi nabagotu barigereri those people ngakibara akore ba uji kiare nandi babe deducted. So I don't have much to say. Igondo chingege ntekia serikali erenga line president yeito erigereri biye bintombiro bya rentire buna wane rakuri ngabuna bone ge pandi ge sabuni to akariko ora ngani 60 ngaito ko Russia esukari kelas yega kare 60 ngaito ko Russia ono rende nchingo cha mange serikali nero tigerigereri yabeke kamba nande yaregesa munabono bari batirete chibesa cha ITP se bari ete chikaira pi bagate mutinyo kabere kurubari mutimpa kabono no yokianda yuko myari kenenkeyo keri gotura kwane ayonzi pinya beka se president ananya manyete anyabeke ngaiki kebonete koba asengo cho ya dax
Mbiyamana sana umancho muri beta Seniki and Ndizi TV ebine birengerelio baba menyi borogongo rwa Gusii chinga ki bagendete kurwa ebirengereli byabo kubwatikana n'ingana yo kurwa ebango chinga ki bagotanga keroko mo ogosino mwana w'emyaka 15 achake kurwa ebango na bera mubera kongo kubwatikana na uchumi ya Kenya buna egendete gokonga chinga kioro chenga ligolilio bosi bado nigorolire na bintu binde biri bigutume kwa keraritwo korende tali barabuka na betengo sangana barabo nasongite no morkia we university ya Kisii uyokurwa nga Yusuf nera kabaga kurwa ebirengereri byaye asaborkia bali agosomye barabumba nyare ko bakorwa ebango nende serikali getamukirikiga yimukiria sokomenta kurwe bango nerenchira endonge yo gochkwane kinga uchumi ya Kenya ngorongere igango tiato sange nere tuigunera sensemo ya ene kia kwerera Mbiyamana sana asengencho yoko ngaliga nyase TV to ya Ndizi TV njengoro ku Dr. Yusuf Motari gosomi Kisii University ase school ya biashara School of Business ruto buna chase serikali na bwate miroberi yae yoko ranga bakenya bugimo bwa wabiru buyake kubwa buna bwarenge tingagitia etete at least asamagania ye buna president ito egende mwate birenga Kenya ito ya twalre mechande mengino gwakana chiloni go chise chinde buna bono China chaba America ne chinde ere according to him ga tabanga mbuya ba Kenya tonyole chibesa kurwa ase mifuko yito asobole miweito ase biashara bito to generate go chase serikali inde serikali nyako bage gwakana amadeni ayo bono igabuna tokokwana aba Kenya bagwakana ebango gocha serikali go bari milioni 5 ibereboka milioni 5 ibereboka baro about 30%, almost 30%. Bono abo bande 70% urochenga mbali ase mbali gwakana ebango yabo na omaete gwakana ebango ndegente kia ase serikali because ebango nerekogera uchumi itakoraki ya menteka bono nche egondo chenga mbuya kero monto uri okunyara gwakana ebango asoe agache uchumi itu ya Kenya aso gwakana ebango ya tere lazima wakana jibasi nyinge aboka na jibasi chinke lakini onyara kwa agacha Kenya ito omoroberi oyo oruto egento gocha tokonya omoralia nkelinga bono ndurgo tokonya kuba toko sabachi chiloni chinde korwa se chinse chinde ende tunyara kuba toga kwa agacha Kenya bono toje gutwara egento kere bakorwa basonga homegrown solutions aseme chandelia totangiranete kunaba Kenya tunyara kuba toko improve economy ito through our collective action muna abantu omongina omomura kero monto achamo tunyara kuba toko improve economy itamo so amangana ruta okora talimabe namaya tikatomo support anyara kuba kakwaga Kenya ito omanyete omuralia kwanza otaka neba ebango ikoro ku tax evasion ne criminal offense negento getanje ne serikali nabo koiro koti onyara kuba kogosairwa asenge njotara kana kwangire gwakana ebango igobono chi company chinene kitarakana ebango anana mono ni maite serikali ito nebwate nchera ego deal na mangana ya abantu babunire lichiko okuno komuna lichiko lakini temine tingagara abantu babunire lichiko na abande temine tinga abantu chi company chinene na nyara gwakana ebango chio kanti nyara go sustain economy ya Kenya. Economy ya Kenya is a collective action of everybody. Igoti akero monto a feel buya kwa gatense yae aso gwakana ebango. Igo mbuya chi company chire multinationals chinene chiakana ebango esenge njomba avoid ebango ne mamincha yeri chiko lakini na intubo igo balitolense tigato contribute so kwa gacha economy ya Kenya. Yamana sana. Kwanza litangani kabisa toizo go siri corruption kero mondo gago firu ya gwakana ebango
Bandu ba feeling ati base kitoko ruase bango chiko enda se mubuko ya banda bakebe serikali. Iko serikali yetu ya Kenya gento kyara kolekia no go siri corruption. So that kero monda feeling ti base chia engo tumeka chiribuya asoko agacha ago sokoleta magendro Kenya. Iko the first entry point no go Syria corruption. Number 2 no go demonstrate koro kia bantu ebintu byakorirwe ne kibese chiabo. To demonstrating kibese chiao chakorre ABC cha improve economy gosi kibese chikwaru asebango chagere nduru konyara okobese kibese chinyinga kuro as country chinde to reduce the burden. So serikali yetu ya Kenya ne bwateri bagali nana mono koro kinga kibese chiabo chiri abangina bakorwa na bagaka bakorukuru ase itaiga nchiriko enda asa mufuko y'abantu abake erinde kimo demoralize chita abantu emyoyo korwa tax yabo. Egento keragere twetanie bango ne abakenya kwerwa na ku understand buyobo kure bango kwerwa eminetinga serikali ekora nsemo yabo yokoro ki transparency in account and accountability ase bango. Number 2 abantu nabarobolenga amagani aba nyariko bagawikirana bakorora boigo korwe bango will not be a problem. Tax evasion, tax avoidance ebigo chikobebike erinda abakenya bamanyanga tikababo golie gurubeye yokwagacha ense yabo bonsi yamo naboto konyara gwetani no nyene chibasito rwetela mwako olio etete to even more ekera abakenya bara accommodated and bara feeling ebango yabo ngutumekerebya byamona sana engana yane omwali asaba gusiba minto tikatwaga ense ito bali ba supported serikali ya Ruto na bali ba support serikali ya Ruto bado twenspia mo Kenya tole to chamo to sirane to agaje serikali yetu ya Kenya because inse endete yote kayo to kabwa to takogana tuko agacha nyonto ko agache seta iga Kenya byamona. Vyake gima ase bali bagendete gotobwate asiense mochiri che mitandao na baigo gotoma ujumbe chiabo chinga kitogendete gosanga imeyo morobele bense Yoboonchoreria tienda soma ujumbe ibere sato toigwe ngaki asense yabo obugima bogendete kubaira nindo che Peter Murarungoba agotebanga obugima bwomirepa amagori achire gesara people can't afford even a single meal in a day. Imagine ebango nero barachikonyara korwa atange serikali nebwenete kuligireria chinjira chinya cyokubeka emirobere bene asoko enekinga Ense ngogenderere nabo igo Patro Bongoba nerago samanga economy ya agotanga economy ya beire bobe. Only God will help his people out of this bondage. Monchi muri na agenda gusangana nche ekerengere likyago gwetrese nambirira bwese screen yago nabo igo nyoresti nsemo chiche mitandao kasensemo ya Facebook nabo kwatanya gwetra Ndizi TV News Digital nabo kasensemeri ya YouTube nabo kwatanya gwetra Ndizi TV News. Igo monchi muri chika kitogendete gusanga imeyo morobelyo iga niyo togendete kwimanya nare yagendete kokorekana sechichiro chito anene mono kuruga gasoro kongorwa Gusii chinga kitogendete gusanga naye asobwa mwake tokwenda semo ugoika asechiro ya keroka. Manchu muri antumetinga obochenu no bwenye nchomono ase anene mona ase chichiro cheito chinga kyokoligereria nga ebinte binge ni gotokwerania ase chichiro igoto bento linda obochenu na bera tobera kongu na boigo konyora amarweira amange ekaro koligereria nga igale sensemiri ya keroka ni gabantu babere bakwemurunga ni mono akubwatikana ne mitaro ya betege korosigwa gose monta etwe contract yoko erosia akurinde kerokoranga kerembra ya tule na bakoranga emitare nige chisiwe jinige chigosoka chiasogo chiasechiro ngano nyane chiskuru chirange nego abana konyara bachire go chichiesera igone bwenete nga emitare egetambukiro kimo kigu nere nyare ko bage korosigwa abuyanto beto gusanga nabamenye kuru ya sensemeli ababete bakorera naki ibanyoriro mu chando anne mono no ene tugo yabo ngo bera affected abana babongo babara affected nabo igo bakagania serikali ebeke koimukie getambukiro nabo igo kwenekinga emitare yongoro sigwere inyora keroka nero roere sensemo ye county ya Kisii nabo igo nerere sensemo ye county ya Nyamira ego chi serikali chibere niko chibwenete kubwatirana nabo igo kwenekinga echireri ya keroka ngogendere igo manchi muri tusange na barabutu gwa sensemo yabona kibakorera. Huu mji umekuwa mkubwa, hata county commissioner yeye sub county commissioner yeye yuko hapa, maofisi yako hapa.
pia technical training college iko hapa. Sasa huu ni mji mkubwa, tunapongeza wale viongozi kutoka zamani ambao wamejenga hii mji, na pia input serikali imeweka hapa, sasa unaonekana vizuri. Sasa kitu naweza sema, hii mambo ya upangaji kama sewage system, refuse collection, ile takataka vile na okotwa, na vile mambo ya sewage vile napelekwa, mahali inapelekwa, iko shida. Tunaomba viongozi ambao wamechaguliwa uangalie hiyo maneno. Kuna sewage system ambayo itaenda pande hii ya Kisii County, na pia kuna sewage system ambayo itaenda upande ule mwingine wa Nyamira County, kwa sababu hii Keroka iko juu kidogo. Sasa hawa viongozi vile wameweka amani Nyamira na Kisii, na viongozi wamechaguliwa ambao ni watu viongozi chipukizi, wako na hamu ya kufanya kazi. Sasa na waomba wafanye hii kazi, sewage itengenezwe vizuri, hata mahali walikuwa wamechimba samani, hiyo mashimo yatengenezwe, yafunikwe, na sehemu nyingine tengenezwe vizuri, tuwe watu wasafi. Mgeni akija hapa, hata tourists wanakuja Keroka hapa, wakija hapa waone ni mji safi ambao unatumikia watu wote. Shida tuko nayo kwa hii maji, sana kwa hii mtaro. Hii maji ni chafu sana, mvua ikinyesha maji inateremsha uchafu wote kutoka huko chini, inateremsha kwenda huko hapa chini. Sasa ukipita harufu ni ile hata unasikia kutoka huko kwa barabara. Harufu inatoka mbaya. Halafu watoto wetu hapa chini wa Keroka ndio okay, wanakunywa hiyo maji. Nifakiti ikifika kama saa 8 hivi, wanaenda kila mtu akuna kachupa anaenda kutafuta maji. Na hiyo maji ndio mtoto anachota anakunywa. Hiyo shida ndio tuko nayo, hata ng'ombe wanakunywa hiyo maji, hata tuko na shida ya hiyo tu maji. Iliwekwa hapa kama ya kupeleka sewage, lakini mwelekezo ya hiyo maji ya sewage ni kama inapelekwa kwa mto yenye watu wanatumia. Na hii maji ni kama inaweza leta madhara kwa wakaaji wa Keroka, magonjwa, watoto wanachezea kwa hiyo mtaro. Hiyo maji ni chafu. Halafu hii mtaro haijafunikwa vizuri, watoto wanapitia hapo wakienda shule, maji ikipita itaweza enda na watoto kwa mto. Sasa tunaomba mheshimiwa His Excellency Simba Arati, ambaye si yeye aliweka hii mtaro, bila ameingia hivi, asaidie wakaaji wa hapa Keroka, ajaribu kurekebisha hii mtaro na aelekeshe hii maji penye inafaa iende, juu ni maji chafu, ni sewage yenye itaweza leta magonjwa kwa shule zenye ziko karibu kama DOK hapa Keroka. Na wakaaji wameshinda wakilalamika. Hii mtaro ilikuwa itengenezwe iwekwe barabara juu, lakini waliweka mitaro wakawacha hivyo. Hiyo maji inapita, saa zingine mvua ikinyesha inapita mpaka mapoma za watu. Kwa hivyo tunakuomba Bwana Simba Arati, utembelee hiyo mtaro ya Keroka, upite uangalie hiyo mtaro, hiyo maji inafaa ielekeshwe wapi, juu maji yenyewe yenye inatoka Keroka ni chafu. Wakaaji wenye wako upande wa chini wanatumia maji chafu, wanyama kama ng'ombe zinakunywa hiyo maji, watu wataweza pata magonjwa mbalimbali. Kwa hivyo mheshimiwa, tunakuomba kwa mapenzi yako ukuje usaidia wakaaji wa Keroka. Hii maji ni chafu sana na hii mtaro ni adhari kwa usalama ya wananchi wa Keroka. On the same note, I know that a tender was done, and this tender was being sponsored by a donor to ensure that they uplift the drainage system of Keroka town. And to my disappointment is that that tender was done, yes, money was paid, yes, but the work that was done there was so substandard, and that the value of money was not realized in that project. And I'm happy to report that I'm taking up this matter, and again as the chair of implementation of the counter decisions and undertakings both in the executive and in the assembly, I'm taking this as one of the exercises that I'll give priority for inspection,
so that we can be able to see or realize whether when this undertaking was being done of ensuring that we are having a proper drainage for Keroka, what happened, who were the contractors, how much they were paid, and why they didn't deliver on the expectations and objective of this project that was to help our people get what we call a drainage that was to be dug underground, and then a road again passing over it. So currently the road is not there. Secondly, the drainage system was done poorly and poses a very serious danger, not only to those people living there, but even those people who are applying through that route. So I'm assuring the residents of Keroka that as their elected MCA, I'll take up the matter and I'll do investigation and then tape a report, either in the assembly or do recommend a report to the county executive for a follow-up. Wiyekigima omwanchi omurieni otogendete gusanga emiyo murubire w'ense Yoboonchoreria chinga kitwabire tukurigereria orogongo rwa Gusii na Yoboonchoreria bogendete koba na boigo amaganio ya Yoboonchoreria agochia ase serikali konde togosoa ase national turigereria ngaki Ense ya Kenya ase nsemo ya berege kweroberia anene mono ase Yoboonchoreria ento batokorera matuka maega igabwango iga ase abarundi chindege gose pilots baba bagotwara omogiro ekerokurigereria Kenya Airways nigo yabereke gotwara emechando no nyamagega y'oburiro bwa COVID-19 koera chingaki babete bakoenda goikase kigambiro ekoti kanyara kobage korwa order nabo igokogania chi pilot chigendere gokora emirimo yabo